Abo ong khe Uttor Simna Kalagang Sabha wo chini Boisu ni, chini sangsari ni khe mta se kho krou. Khe saphuh le te khe ta se. Kalagang GP Uttor Simlong ni chrai khnai uaingsouhmo bai joto kau lasraolaimo bai khe ye, chung bo bosi yo pho chung khelai ye chung uaithama bosi. Ar khe chung chini sakto sal no chung paraolai mi. Christian pho nang ya, Hindu pho nang ya, Allah pho nang ya khe ye joto kau baha khe chrai khnai, khaphang baha khe chung onglai mi. Are mo wo chung khakchangma sa khe ma tong ha. Tini ni sal wo khe chung bo Uttor Simlong wo chung bo chini panda no chung banai ye naithao ma khe ye pho khe mai ya pho chung kangal gorib ba. Chini saohphaing bai, chung le sorkar ni saohphaing ya. Chini saohphaing bai khe chung jati ni culture, jati ni saktol palao mi, are hing ye chung pho khakchang ye tini yo no chung bo banai lai ja ha.